Hello, Curtis. Consta Grave. Speech on Cheltenham con Brandon or Horvlink the more Dana Honig and Cash home or in a chat on their Twitter at during the norm Gani the anim new gan A no E no E it's better anim new speech on agus talk about yeah no ach is she gets to reggert tá na hifrga person going on hain godóieg agus sin mar tá listáil gent an ar scoil angum ach má níos móna san le corbhagad moltar schaidáin doin agus sa chaint ar nó na bonifrecha úsáid. So rud deir sé sinling ná sé chéad cholas fiche is seacht nine agus an ceann seo sin gá mhíle ceithcéad is éon duine a bhain sin go bra ras ar an tuiche agus an ceann seo 5 mhilliún is fiche 10,000 ceithcéad is ceithre chuna dhéag. Inis, tá sé sin go bra simplí ar bhealach don ólach beidir ach brannig ar an iver sin an ceann dearnach gan 5 mhilliún is fiche. Déitach sé sin a bheith dul ar bhealach. Déití gur seo an iver bhí áráige duine. Nach é, má bhraíonn túir? Agus hiig muintir na daine aigen caiidán hiigad ar sin agus scríad ar isteach sa caiidán I gás doléirechtaí go bhféadtaí dul agus na mailifrecha úsáid. So sin na hifrige éon dó trí cethir cúig sé seach níide. So cethir seach is ceire. So be sé sin tábhacht sa bháig sin. So ar bhaile leis an shoiléireacht leis an toléireacht leis is féidir 25 milliún 10,000 ceithcéad is cethir déag a rá agus sin an iver gan éonar de chóirithe agat agus an sin go deireadh an tanamach le chuir go deir. So 25 milliún 10,000 ceithcéad is cethir déag duine. So tá muid tréis teacht ó na hifrga pearsanta go fada leis na bonifrecha sin na bonifrecha sin na cín seo agus an san tháinig ar aibbeile agus sin go bhféadtaí doléireacht a bheith ann agus go mbultar dóigh an san na mailifrecha úsáid agus ar bhealach tá sé sin tau ach ar bhealach eile ordaonn sé an cheiste ar chóir don go deireadh na mailifrecha úsáid an tamar fad. Péis sé sin na rán na taráin agus má tá sásta go bhfuil na bonifrecha sa léir úsáid leat agus mas rud a ghuiile ar chorb níos mó ná dá raig bita nán na bonifrecha úsáid chuige sin. Tásúm gur chuidir sé seo libh agus go gur sé seo leis a díospóireacht ar an gaiidán nua agus sé go mbeidh réiteach 10 soléir going amachchan seo. Tá